maitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak iti ayan ni bakla ita aryong lakay. Ay nawaw, di ba't imbagakin ka tulungan na kagsibog iti mula tayo? Ano sampay laang tagsibog asiksika? Napatagtilakad ko ita. Inyo taramidom iti Anya kumapay ngay. Agpili ak itigaw na para iti apo ko ta. Ay wen, kaano ti coronation da? Inton Martes, iso nga itapay laang kat agpili akon iti isuot ti apo ko ta. Masapul nga isaw ti kapipintasan inton madanon dayjay Arabi ay. At damit klase tapo ko ta. Kasano may padas na tigawn ngay? Kabisadok ti size ti apo ko ta lakay. Sige, pilyem tigawn asan unay anangina ti habang na. Hey, nalakalaang akasarsarita ni baklaan niya. Mabali na tawaran dagiti gaon nga ipapaabang na. Numalpas tilakad baw. Sumurot kantaw ni Jagardeng tatulungan na kiti trabaho. Naimbag nga aldaw yo, nananelya. Adda puto alako. Gumatang kayo man. Mano ti maysa, 5 pesos laang nana. mangi-reserve ka nga rod iti 10 a pirasaw. Dagasakto inton madamdama. Mapanak pa'y iti ayan ni bakla. Anya ti aramiden nyo ijay nana? Ay, agpili ak iti gaon para iti apaw. Amumay, contestant ni Cheryl iti beauty pageant dito'y barangay tayaw. Ayun, inton martisan ti coronation night da. Wan, masapul nga isaganaak. Iti kasta kat mga bakti apo kaw. Mala, agpatuloy akaw. I-reserve mo ti 10 apo to para kanyak, bilain. Okay nana, di ulip-lipatan adagasan Adaak manan, Maribelen. Anya ti masapul mo, Marimelo day. Agpatulong ako makan ka, Mare. Ay nawaw, agpatulong ka ko na Mare. Uwan ko ma, sa anak ngamin ang makapili. Iti anya. Kita amday to, Mare. Tulungan na nga agpili, no anya agaw ti maibagay iti anak kong. Ni, nagpipintas mo dagita agaw, Mare. Dayta nga rod, Mare. Nagpipintas, iso sa anak ang makapili. Panagkunak, kat daytoy agaw, ti maibagay kini Anale, Mare. Agpada kayo kanlakay ko, Mare. Daytamot lang ti pinili na. Daytan ti i-avail mo, Mare. Sigurado ak ang maibagay launay kankwa na ti kasta akulay. Okay, Mare. Daytoy nga ruden ti abanga. Agpalas kan aryong lakay. Apay ka day. Nalipatam ka day nga itati coronation night. Ay wen, Mapantayaw, tapno mabuya tayo ti apo ko ta. diyan nga oras nga agrong iti program. Alas 6 ka na. Ay nawaw, nasapa pa'y magayang bakay. Nasa papay ngam agsaga na kalatan. Amukan aryaw, nakabumbuntog ka nga kutkutikan. Excited ka lahunay, mas. Ay kato na, excited ang mga bakti apo ko ta. Dipindilat ta. No para kanya, ti apo ko ta ti kapipintasan ka na kwadalakay. Saan ang mailibak dayta? Gimatak iti popcorn akanan ta, Marimelo day. Mare, mangmangagnak ka day. Ay nawaw, nagsubli ka mat gaya man, Maribelen. Gimatangak laang iti popcorn, Mare. Kasla na unag ti pampanunutom mo. Ay,
Agner-nervyosak nga rod, mare. Anya ko na. Agnervyosak para iti anak ko, mare. Ag nervyos ka kat saan mo't asikati makikuntis, mare. Kasanono saan ang mga bakti anak ko, mare. Mga bakman kan saan. Tinapatag kat inaramid na ti kabanglan na. Kan napadasan na, mare. Ngam no siya amangkit kita. Adanamnama ang mga bakti anak mo, mare. Adalaban ni Anale. Ngatang. Wun, mare. Nalaing kan napintas mo ni Anale. Bagay na ti agbalin a beauty queen. Maasarak mo't kadagijay at judges. Apay ba day? Una, taapay adayjay nga analipay lang tinangabak. Napintas ay adayjay. Napintas mait bagay. Nalaing pa ya. Oho, adayo anapimpintas kan nalalaing ti apo ko ta aryong. Ulay kan bakit? Irespeto tayo, ti desisyon ti judges. Oho, duling sa mo dagijay. Yeah. Di da mo ti agpilay. Dita ti jacket king ka bakit? Di mo maklon no maabak ti apong. Una, tain sa ganaan mi daytoy a pageant lakay. Sa ita, dayjay nga analay tinangabak. Oho, sa urmot First runner-up magkapo ko ta. Arig na nangabak bitlang. Una, ngam saan nga isaw ti mangisuot iti dayjay a korona. Maturog ka kay dan. Puyat kun banog mula dayta. Anya tigatangan nyo, Nana Nelia. Sa anak agumatang bilain. Ay nawaw. No saan kayo agumatang? Anya nga rin tigagarayo, Nana. At dala kayat ko asaludsodan kan ka. Ibagayo, no anya. Asinaw tinapimpintas. Tiapaw kuno dayjay nga analay. Ah? No para kan ka. Asinaw tinapimpintas kadakwada. Agpada damot anapintas, Nana. May salaang atipilyom. Awan ti pilyak, Nana. Kas na kunak itayan. Agpada daan na pintas. Saan ang mabalin nga ikumparayo? Ta saan mo't nga agpada ti kinapintas da? Oho, napimpintas latamot ati apo. Anya? Iso amas daawak launay. No apay aday jay nga analay tinangabak. Ha? Duling dagijay at judges. Ti kayat mo ka di asawon. Nalalaing ka ngam dagiti judges, Nana? Di da mo ngamin amaw tagpilay. Apay akong conformity ipupos mo si kanila. Apay manaon. Impos mo may tiladawan ni Analay kintapo ko ta. Una, tapno makita tano asino tinapimpintas kadakwada adwa. Eh nawa, masapul ka ding aramidem ti kasta. Duling dagiti judges ko nang paitipos mo. Di mo man ngamin pakibibyangan dagiti ipupus ko si Karyaw. Ar-aramidak daytoy para iti apo ko ta. No saan ati apo ta tinangaba? Aklunin tayo. Saan met ngamin akanayon kit iso ti mangaba? Ay basta, ilaban ko ti apo ta. Diyak amuking ka, nilya. Impos na pa ilang ti rupa ni Anali. Nakitak dayjay, Mare. Ay, marurudak man iti dayja. Bakit, Mare? Nagturod nga raw. Inayon na pa'y dagiti judges. Duling da ka no. Agar arami dayja anana nilya. Ag-commentak ko ma. Ngam naka-off comment mo't, Mare. Nagadupay mat nga rod ti impos na. Naimbag kumaano di na inraman ti anak ko. Di na maaklawn nga inabak ti anak mo ti apo ko na, Mare. Saan anasaya at tikas di nga ipakpakita na, Mare? Kasarita, Mare. Ibagam, ano ada parikot na kat dagiti masaknan ti pangibagaan na. Di na iraman ti anak mo. Tanya ti amo jay ubing ngay. Diyak magustuhan tikas di nga ipopos yun, Nana Nelia. Apay, nakitam kaday anapimpintas ti apok ngam ti anak mo, Ay nawaw, apay akasta kayo aya. Awan dakas ngar aramidan ti anak ko kada kayo, Nana. Saan adiserveng ti anak mo ang mga ba? Di kay agsao akasta. Amok nga inaramid ti anak ko ti kabailan na iso anangabak. Ado mati sakripisyo na para iti dayja a pageant, Nana. Arayan niya pa iti bagbagham. Napimpintas latta ti apok ngam ti anak mo.
No adda reklamo yu iti resulta ti kompetisyon. Kasarita yu dagiti masaknan. Saan ada kami nga agi natiguraan nyo. Ta saan mat ada kami ti nagdesisyon. Kita ang ngamin tiladawan da. Ada yumot anapimpintas ni Cheryl nga apok. Makita mag. No kasta ti ko nayo, saan ko akontraan. Ti kanyak laang, kat ikating nyo tiladawan ti anak ko iti dayjay apos nyo. Nagtangkin mo't ngamin ti ulom nila. Apay aya, kat Facebook ko mo dayjay. Apay nga isuda ti masuraw. Wen tainraman mo mo't nga rod ti anak ti sa balay. Di mo ka di maawatan dayta. Masapol nga i-post ko, tapno makita dagiti tattao apod naw ti ibagbagat. Amas deserving ti apota. Nawo. Di ka mabutang. Anya ti pagbut ngay. Di ka mabutang ama idemandaya. Oray anya pa iti bagbagayaw. Saan ko nga i-delete dahil a-post aryaw. Makambo ka. Naging tuturid ka man ako nakon. Kunakman no kinasaritam ni Nana Nelia, Mari Melody. Idi pa'y napalabas nga aldaw, mare. Ay nawaw, nakasaritam magayam. Apay adi na pala indilit tipos na ngay. Jakman amuken ko na, mare. Nagturod mo't amang ipos iti kasjay. Natangsit mo't ngamin nga agsasao, mare. Ay, una yun. Bakbakutan akasta ti ugali na. Mas daawak nga rod, mare. Imbis nga agbalin a modelo iti apo ko na, saan? Taisupay ki di ti agar-aramid iti pag-aapaan nyo. Iso ti numero 1 nga agrekreklamo iti resulta ti pageant. Kasaritak tuman ni Kagawad Fortune may papan iti dayto abanag. Ayun, nasaysaya at pay mare. No saan a maala iti nasaya at asaritaan, agpatulong kalaangan kadagiti masaknan. Agpatulong akman kada kayo, Kagawad. Anya ti may tulong ko. Kastoy ngamin, Kagawad. Adda agrek-reklamo iti resulta ti pageant. Ay no, asino man? Ni Nana Nelia, saan ka no a-deserving ti anak ko? Anya, no iso ti pinili dagiti judges. Kahit asawan day ta deserving ti anak mo. Adto'y ti post na, Kagawad. Duling kanupay dagiti judges. Kinasarita, ngam isumot tinatangsit. Naglukon day ja bakit? Imbes nga agbalin ana saya at a modelo iti apona, isupay kiti ti numero 1 a reklamadora. Sa anak ko mga agpulong kada kayo. Ngam aduma ngamin ti post na. Agraman ti anak ko kat inraman na. Agsasarita tayon tuno sumangpet ni Kapitan. Saan ama iparbang ti kastangar aramiden na? Agyaman ako na, Kagawad. Apay ngamin, adiyo idilit ti pusyo, Nana Nelia. Ay nawaw, apay ko mga idilit ka. Wen tasaan anasaya at tikas di amapan nyo ipupost. Saan kayo nga ubing nana? Amuyo ko mati umnong aramiden nyo. Oh, kasjenan. Iti anyaga po pa'y lang nga idilit ka. Naipos ko nga rudan. Ay, awan makangag kayo kan kapitan numalpas ti seminar na. Anya, Nakasarita ni Mari Melody kan Kagawad Fortune, nana. Agsasarita kayo kano numalpas ti seminar ni kapitan. anya. Nagpabarangay mo gayam da dya ang meloday. Isugayam nga indilit mo, tipos mo. Kung ano naturid ka, agin tuturid ka lang gayam. Na, tay soda pa'y lang ti kampiam. Kanya tinamnamaan, kanunungan ka. Kampiyan ka nga oray si katayan ti bigtot. Di ka masyan iti apum aya. Awan mo ti reklamo ti apo ko ta. Okay lang kinkwa nga oray first runner up line. Ay, saan nga okay kanyak ti kasjay? Diyak laki di maaklaw na first runner-up lang ti apo ko ta. Data ti isurom, iti apam. Awan ano kasta ti kapanunutan. Imbes asuruam ni Cheryl, iti nasayaat. Si kakid ti adu ti reklamo na. Kano asumangpot ni Kapitan Kagawad? Intun Lunes pa'y nana. Inreklamo na kanungamin ka dayja ang melody. Gaputa saan ama iparbang ti kasya nga ipupusyo, nana. Indilit kumatan Kagawad. Oray indilit mo, nalpasan nga imbabain mo ti ubing.
Anya, Di kay ngamin agbalin adarasodos, nana. ay, sayang mo't nga may ti kinapintas ti apaw. Dagiti judges ti nagdesisyon. Iso nga irespeto tayo latta ko ma. Nalaing kinapintas mo't laeng tinangabak, nana. Ay, oo na yan. Iti kasta nga edad yaw. Agbalin kayo kumaana saya at amodelo iti apuyo ken iti sabali a tao, nana. Matuloy ka diti pa nagsasarita yu ita, Mare. Wan mare, ay, isupay kit di apakataktakak. Ay won, indilit ni Nana Nilya tipos na, Mare. Mabuting lakit di dayjay, mare. Nakaturturod ka mo, idi. Agin tuturod siguro, mare. Indilit na, idi naamuan na ti plano, Mare. Uray indilit na, agsasarita kami latta, mare. Ay won ituloy mo latan ti mangireklamo ken kuana, tapno saan nga agruam. Bakbaketan akas jeti galad na. Ay nawaw. Anya timbagadakin ka ngay. Ay, nagado ti sermon dalakay. Imbagak mo't nga indilit ko ti impost ko. Anya nga ita. Ay, nakababain. Pinagtitinulungan dak ijay barangay hul itay. Simungbat ka kumaa. Kasanaw kat adamo ni kapitan. Kunak man no naturid ka. Agin tuturid ka lang gayam amang ipopos itikas dyan. Ay pangaasiman aryaw. Nakangagak lang arudan ijay barangay hul. Nayunam manan. Magnakmam day ta. Sakbay nga agpos ka. Panunutom ti epekto na iti pada matao. Indilit ko nga rudan. Ora indilit mo no adutin ang kabasa. Nakababain. Tas ikaabak-bakitan pa ilaan tagreklamo. San tupay nga agreklamo dya ubeng? Ay, dayta kat tijak kayat kan kalakay. Inton sumarunaw. Think before you click. Sa nakastapos ka dagiti bambanag awan kay sa iskanda. Kadagiti bambanag apang rugyan laing ti apa. Nawatam! Ay nawaw! No saan man anapasamak ti kayat tayo, saan tayo kumang agbalin anatangsit. Agbalin tayo kit di kuma anasaya at amodelo para itipada tayo at tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Casey, Ada nga ron inaramid ko, tatang. Madama ti live ko itay simmangpet kayo. kumpormi mo tararamidam. Para kadagiti viewers ko dayjay, tatang. Kasanon no makita ti makinbalay ti kastangar aramidam, ha? Nasingpat ni Sir Roger, tatang. Da kayo kit di man. Ang anya lang ti panunutan na no makita na ti videom. Ang mga no panunutan na atag-takikuan tayo ti balay da. Di kay madanagan, tatang. Saan to ang mapasamak dayta? Siguro dum lang, nakababay. Siya kung ti makamo ang makisarita kenkwana. No adda reklamo na, tatang. Kumusta nga iti live mo, anak ko? Ado ka di tinagbuya. Wen nanang. Uray dagiti kakasinsin ko at taga Manila. Nagbuya da, nanang. Di mayat no kasta, anak ko. Ad-adda nga agbilib dagijay no kwa, nanang. Sigurado da itan. Amok ti ugali dagita at tao. Ni, ada umawawag. Ha? Asino ti mo awag, nanang? Ni Antim Priscilla. Sungbatang pa'y, nanang. Ituloy tanto ti agistoryain kun madamdama. Amangan no napatagti bagana. Hello, Mare. Imawag ka, tada napatag nga ibagakken ka, mare. Banya da ita, Mare. Imanugot ang ti anak ko, apo masyarak, iti lugar anak kay kamanga, mare. Kano nga umay ka, Mare? Inton Martes, sa anak pa'y nga minanak kapaglaba. Isunala ang tadyak amo ti pagluganak, mare. Sabten kanto iti terminal, Mare. Basta aglugan ka iti bus di talugar tayo. Mano nga minan ti pasahe, mare? 700, Mare. O sige, ang teksak tulat taken ka inton Martes, mare. Okay, Mare. Bye. No umay ni Auntie Priscilla, masapul a presentable ti balay adanunan na, nanang. Una, masapul mo't lang nga agpalingkita. Tawanan tinagyan ti ref. Nakababain mo't iti kumare. Ito lang manin anap no ti ref, Di mo pa'y lakis-kisayan tinagyan ti ref, lakay. Ay nawaw, apay kumasan. Di mo ibaga ala ako dagitoy. Amangan no maibos, kat saan pa'y asimangpet ni Mare Priscilla. Ano taramidan ni Mari Priscilla dito balay? Umaylaang pumasyar, lakay. Anya, Kaya't nakano makita ti lugar ang nakaikamangak. isumad lagay mabisi ni Kisi ngagdaltalos iti parangan. Una, maturog kano dito'y iti duarapi. O, kita ama, di nakibabain kan kwa na, lakay. O mati makagapot tapno ibabayin ka. Amok ti ugalim, lakay. Tangiwat mo launay. Langag mo ka di tagwarwara sa damag. May papaniti anak kinasawam. Victor! Anya man hindi tatatan? Agraraman ka nung matyaginam. Anya? Tagtagikwan da ka nung tibalaya pag nanaidan nyo ita. Kasano atagtagi ko anda, datang? Bagbagada ka no. Abalayaw, ray saan mo. Kirtikir kayo lang mo dita. Jak ammo ti may papaniti dahi tabanag, tatang? Kasari tamti asawam kintianak mo. Nakababain ti kasta. Siyak pa'y amis mo nga amam ti pangibagbagan iti kalugaran tayo. Hindi ka matanagan. Kasaritak to ita. Pasensya kayo, no mairamaraman kayo iti kalukwan da ginak. Anya di imbagan ni tatang kanyak bakit? Anya manan timpulong ti amam kan ka. Nagsasao kayo kano. Kitkasla balayo ti pagnanaidan tayo. Isukar no ti pulpulong dagiti kalugaran tayo kenkwana. Ay nawaw, di mo latan ikaskaso ti anyaman nga ibagbaga dagita at tao, lakay. Umapan lang dagita. Ngamin, datayo ti pinili ni Roger nga agbalin a caretaker kadagiti sa Nikwana, kabayatan ti kaadana iti abroad. Amangan ko nak no mailawlawan kayo mo't ngamin, bakit? Ay nawaw, awan ti dakas nga imbagbagak lakay.
Unay kalaki din ay. Kitaan nyo nga gina, saan lasyak ti babay nyo katagiti kalugaran tayo. Ngamin, caretaker tayo lang iti tayo balay. Saan tayo akukwa? Wan, amok data. Aglisi kay tidalan ko. Tamapan ko sukunan ni Kumari Priscilla iyay terminal. Di ka manaktak, tamangan numaladawa. Anya dayta, Mare Priscilla. Nilakay mo kanila ang trabaho iti garden, Mare. Ay nawaw, saan Mare? Adda dagiti trabahador na. Apay nga ron nakasjay ti lang nga na nagawid, Mare. Nakarugrugit ti kawas na. Kasla nagtrabaho. Dayjay ka di Mare. Kinapudno na, adda ti trabahador nila kay ko. Ngam kaya namala ang titumulong agtrabaho. Kasta gaya, Mare. Nagagat nga rod, no kasta. Wen Mare, di na kayat ti agbalin at tagabaon laeng. Kayat namut ti agtrabaho. Isu, matlagayam anak kapatakder kayo iti dakkel a balayo, Mare. Nagagat, unay nila kay mo. Ay wunmut Mare. Awan ti makunaken Victor, tatalaga nagagat ti asawa. At magayam ti bisita yaw, anak ko. Kumarin Evelyn da jatatan. Nagkungaraw ti saretaan dang agkumare. Iti limabo sakit ti parangan yaw. Ipampanakal, bakit mawabalayaw ti pagnana idan yoy ta. Uray ti ref mi tatang. Iti may ni Mari Priscilla, napumpuno. Talaga ang agraraman ti asawam. Diyak manam mo iti asawak tatang. Awan mo't ti ganabon na iti kastang raramidon na. Kaya't nalang siguro tagpasikat. Di na mo apakay babay na natikas tangar arabidon na. Awang ko matibibiyang ko no may papaniti na itabarag. Ng pampanunutik lang ti pakay babay inan mo lang ti pamilya tayo. Tikas tangar arabidan ti asawa kin anak mo, anak ko. Di ka man nalagan tatang. Siya kung ti makamu iti na ita.
Nangag ni tatang ti saritaan nyo iti kumarim, iti limabas iti parahangan tayo bakit? Anya kumait na. Tagtagi ko ang kanumot ti balaya pag nanaudan tayo. Ay nawaw, anya kumatibibiyang ni tatang mo. Ay, di ka mabayin iti kasta raramidan bakit? Ipalagip ko manan tamangan no nalipatan nyo. Caretaker tayo lang iti daytoy abalay. Shh! Tangiwat mo ko na. Kontrol mo ta. Ang mga numariing ni Mari Priscilla, kat mangag na ti kastang ibagbagam. Di ka madanagan, agawid matla ang ti kumarik inton biga. Naimbaga bigat mo. Kastamat kan ka, Victor. Adalaang mantikat kung ay baga keng sakbay nga gawid ka. Anya dayta? Sana pudno dagiti ibagbagat asawak ken ka. Anya ti kayat mo asawan? Caretaker kami lang iti dayto abalay. Amin na makitkita yu kat sanikwa ni Sir Roger. Tilaang may sa asufaken TV ti sanikwami. Anya? Inulbutan na kalaang tagraraman na kumarim. Ti anya kumaga po nga ulbudan nak ni Mari Evelyn. May salang ti sigurado. Kaya't natagpasikat kada kayo ako mari na. Agyaman nak iti oras mo, Mari Priscilla. Awanan yaman na Mare. Nag-enjoyak mat dito'y lugaryo. Inton maminsan to manan, Mare. Sakbaya po manawag. Adalang man kayat ko nga ibagakan ka, Mare. Anya dayta, Mare. Saan masapul nga agpamarang ka abaknang, Mare? Ay nawaw, agpamarang? Ti kunam kanya, kat ko kayo daytoy abalay, Mare. Saan mat gayam, ta caretaker kayo lang? Sigurado akayat naklang adadaulan. No asino man tinangidanon iti kastakan ka, Mare. Nilakay mo mismo tinangibaga, Mare. Inton sumarono, di mo nararamidan ti kasta. Awan dakas na, no caretaker kayo laang. Ti dakas, kat ti agpampamarang kaabak ng iti imatang ti padam a tao. Luklukwam laang ti bagbagi, Ulom nanang. Marurudak iti amam. Apay ni tatang. Indanon na kin ni Antim Priscilla, a caretaker tayo laang iti dayto abalay. Kasta uray ti bain ko, kabayatan ti panagsarita mi kin ni Antim itay. Anya? Ay talaga aday tang amam. Kontraan na amin nga ramidag. Ay na, talagang agburak ti darak ken kuana. Ano tayo parikot mo, Evelyn? Traitor kang asawa. Ay nawaw, kasano nagbalinak at traidor, alaman? Apay ngamin apakibibiyang am ti diskartay ka. Saan a diskarte day jay? Kinaagraraman ti kastang aramidan nyo itanakta. Tagikuan nyo, di saan nyo matakuka. Uray ni tatang, bumain moten iti kastang aramidan nyo. Ay nawaw, agraraman kami. Asino ti agraraman, tatang? Da kayo nga gina. Di kay agsaw iti kasta tatang. Saan kami nga agraraman? Saan aki na agraraman ti kasjay? Agulimag kasi kakisi. Di mo ikalintagan ti aramid nyo itinam. Manulang titawan mo, kumkastan ti aramid mo. Ay nawaw kayo adwa. Sigamot ibilin. Ti kumamot na sayaat at isurom iti anak ta. Saan akasta? Saan nga amin katrumbang apakibyangan, Victor? Imbagak lang ti pudno iti kumarem. Tadyak magustuhan ti kastang aramidan nyo. Kasanulangan mo agipulong dagiti chismosa iti makinkukay iti dayto abalay. Amangan kunak no pagtalawon da tayo adin na oras.
Mabalinin ti agtrabaho iti restaurant na? Ag-training ta kanupay, mare. Saan asigurado no maala ta? Ipadas talat ta, ah. Anya kay ti amuta. Mabayadan nga ta ti training, mare. Isumati ko na ni Sir Noah, itay. Di mayat nga rod no kasta. Saan asayang ti bannog tano bilang man ta saan adata ti mapagasatan. Say-saya atan talat ta, mare. Sayang, no saan ta maala iti deja restaurant. No para kanyak, mayat ti agtrabaho iti deja restaurant. Ta saanan amasapul nga aggastos ta iti plete. Sa bagay, amare. Sipsiputam no ada umawag kan ka, mare. Lalaingam ti sumungbat no ag-interview da, mare. No kasta, saan gayam amang rugi ti training inton bigat? Saan pa'y, mare? Urayan tayo ti awag da. Oh, agkapi ka pa'y lakay. Agyaman naklaw na bakit? Kumusta mo dun ti trabaho nga na-applyan nyo kini kumarim Amariel? Saan pa'y asigurado no maala kami lakay? Ay, no, akapay nga. Ti ko na ti manager, ag-training kami pa'y. Kalpasan na, agpili da no asino kada kami at trainees ti qualified. Ano kasta? Ado kayo ang training. Wan lakay, talulaang ti kasapulan da, kat 5 kami ang nag-apply itay. Adda nga ron ti posibilidad na saan ada kayo ti mapili, bakit? Nupay kasta, aramidan mi ti kabailan mi, tapno mapili kami lakay. Ay, kilalaingin nyo nga ron ang kumare. Tapno makapagtrabaho kayo mo tin bakit? Kaano amang rugi ti training nyo, aya? Diyak pa'y sigurado lakay. Anya to orasan. Anya kay laki di mo tananang. Amuyo anaimas ti turog da taong. Disturbo nyo pa'y lang. Ay nawaw. Anya ti kunam kanya kay di rabi ay. Karingang kasakbay nga galas 6 tada training mau. Ita, si kapay ti agreklamaw. Ay, wan ngagpaisaw. Ay, anyat orasan nanang. Alas 6. Ay, nawaw. Naskan ngagdi ko sa kaon. Agawaam ah. Tama nga numaladaw ka. Nakababain mat iti agbalin abusyaw no training pay laang maladaw kan. Mangidasar kayo nga rodon iti pamigat tayo ananang. Ay nawaw, si kalatan ti agaw inton madamdama. Sa anak pa'y amangan. Ay nawaw, anyat ar-aramida mare. Ay, agin na natapay man Mariloida. Saan ang mabalin nga agtugaw tayo laang no kay kayat tayo mare. Nabanuga nga rod. First day tayo lang nagadon ti ipapaaramid da. Kasta talaga, tatrabaho ti inaplayan tayo dito'y mare. Tumakder ka dita. Taado ti maaramid iti stock room. Imunan dagiti pada at rini. Ay, urayan kailangan dito Mare. Anya, saan ang mabalin mare? Mabalin, Mare. Apay kit din na saan? Adda ayamat ag-training akasta mare. Sumurot ka kit din iti istak room, Mare. Di nakpakibibiyangan dito eh. Di bali taawan mo tibos tayo makakikita. Umay laang mo, no adda ti ipaaramid na. Anay ko, Anya ti an-anay yung ayamare. Itay ka pa eh. nagsakit ti likod kan sikat ko mare. Makaikawa talaga. Ado nga minti aramid tayo. Umuna nga aldaw pay laang ti training kat makabanugan. Kasano mo ngamin adi ka mabanog. Kat pabida ka mo ngamin itay mare. Ay nawa, pabida. Anya ti kayat mo asawan mare. Ti kayat ko asawan. Kat active ka launay mare. O kita anak. Sa anak unay anaggungunay. Iso asa anak mat anabanog. Nagrigat mo't ngamin no, agtugtugawak laang kabayatan ti training tayo mare. Amangat no makita ni Sir Noah, nakababay no bilang laang. Madakan ka day ta amare. Basta siya, relaxak laang. Naalam ti timpla kayat ko lakay. Amok nga minababanog kay ti training mo, bakit? So, nagluto ako iti sinigang.
Musta man nga di training niyo? Ay, makabanog nga rod lakay. Nagsakit ti bagbagi. Karkaroon pa ni Mari Mariel nga istresan na tao. Ha? Apeti gayo mo ya. Kasanumat nga min lakay. Agtugtugaw latan kabayatan ti training me. Sana ibaga apabida ak kano. Ano niya? Katuhan, buy-buyaan na kami laang itay. Ar-ar ti laang matdayjay. Magmandasan asistaan ti busyo? Saan taira na no kasta nga awan mangkit kita. Diyak amo makit-kita iti CCTV. Kasaritam ti kumarin bakal. Ibagam nga itapay laang kat say atin na. Dahita training ti pagibasaranda no qualified kayo matlaang no saan. Kaslaawan mo't babain na lakay. Kas jay siguro talaga no trabaho ti saritaan. Mga kakidin bakal. Amangan lumapanglis pa ti sinigang asidata. Unay kamutin, Mariloida. Awan mo ti kunam adagasin nakigibalay. Kita ang naladawak pa'y kidi iti training tayo. Di magasak iti ayan niyo. Ngam saan kan anauray. Tas sigun ka ni nanapidang nakaturog ka pa'y laang. Itay ka di pa anang rugi kayo iti training. Wan itay alas 7 pa'y. Naladaw ka iti 2 nga oras. Ay no, nag-check ka din ni sir iti attendance, Maray. Nalpas matlangan itay mare. Ti amo ni sir kat absent ka. Iso amapan ka iti office na itamat laang. Ipalawag mo kan kuana no apay analadaw ka. Ada ka no ibagam kanyak, sir. Kaya't kalaya nga makasarita may papanitigayam mo, Loida. Ha? Apay ni Mari Mariel, Sir Noah? Saan pa yan alpas si training nyo? Ngam rimuaran ti kinasadot na. Nagagat nga empleyado ti kasapulan mi. Saan nga ar-ar ti laang? Ay, kwa, sir. Ipagarup na siguro. Adyak makitkita dar aramidin na iti CCTV. Di kay madalagan, sir. Kasaritak man ang tigayam ko. Rumbang lang. Sayang matibay bayad mi kang kuwana. No di na sayaatan ti trabaho na. Training pa lang katgastan. Kasano lang ang nagtrabaho. Awala na. Ang reklamo ti katrabahuan na no dahi ta agtugtugaw lang tamo ng aramidan. Nalpas ka din ti training yaw. Wala nang. Kat, naala ka di mo lang. Awan pa'y matinaawat ko at tawag, nanang. Di ko marimloy dangay. Sigurado nga awan pa'y matlaang, nanang. Aguray kami kano iti talong aldaw. Tagpili da no asino kada kami alima ti alaan da. Barang maala ka tapno adamat ten pagtrabahuam. Alanganan mo ten ang makasubli ka akas janitor iti sigo na nagtrabahuam iday. Imposible met no saan nakapilyan ni Sir Noah, nanang. Iti kastoy kinapintas ka. Di ka pa kampante. Tadi mo amaw no anya ti adda iti panunot. Alaak iti trabaho nga inaplayak. Ay nawang, congratulations ba kayo? Kunaktoy. Kaano ka mang rugi nga? Inton Lunes kanu ko na ni sir. Ay na, proud ak launay kang kabakay. Ni kumari maril kay. Naalang at amo lang. Day tati jak amula kay. Jak pay mat nakasarita ti kumarek. Ay ka awaga ma. Saludsudom no kasanumot ti application na. Mariloida! Umayak man! Ha? Speaking of Mari Mariel, ison ti aday ti ruwar bakay. Bareng good news ti umay na ibagala kay. Ay mare, sumrek ka laang. Agyaman ak, Maray.
Imaya, tasaludsudag ko man, no adda tinaawat mo nga awag, Mare. Adamat, Mare. Inawagan nak ni Sir Noah itay. Mangrugi akon iti trabaho inton Lunes. Sika ngay, Mare. Adda magayam timawag kan ka. Ngam apay nga itaawan pa'y kanya. Kaya't ka di asawan da ita arejekak, Mare. Ay, anusam ti aguray, Mare. Amangan no si kanto ti sumaruno nga awagan da, Mare. Ay, talaga nga awan ti umawag. Amangan ko na no dinadaal na mo ni Mari Loida iti bus mi. Imposible ah. Adda na awat na nga awag iti kalman. Ngam siya. Awan latamat ti umawag. Anya ti kunam anak ko. Ada na awat ni kumarim nga awag. Wala nang ngam awan mo tinaresib ko. Amangan no saan ka apasok iti standard ti inaplayam. Sabali ti atap ko nanang. Amangan no sip-sip day amari Loida kat dinadaal nak iti bus mi. Amangan no kumkumpurmi mat ti inis istoryana. Anya kumagay mo ti istoryaan na anak ko. Jak amo ananang. Ay nawaw. Iti anya kumaama kagapo nga aramidan ni Loida ti kastaken kama ngay kumari na ka. Ay nananang. Uso dagiti gayem nga uleg ita apanawan. Nagado ang mabalin ang masabat ko. Ti uleg kan sip-sip pay laeng matagayim ko. Siyak ka di ti patpatamaam, Mare. Asino kumapay ngay, datalaeng matitao dito eh. Tapno ibagakin ka sa anak nga ulag. Sa anak matlaang asip-sip akas iti pampanunutam. Apay nga rod asikalaeng tinaala. Dua alawasan nga agur urayak iti awag, ngem aging gaita ket awan latamot. Ay nawaw. Saan asyak ti pabasulam ta saan mat asyak ti nagpili, Mare? Saan asika tinagpili, ngem dinadael nak iti busyo. Amangan no agraman kadag iti katrabahwam. Di kag papabasol no awan ebidensyam. Tapno ibagakin ka, saan ko abasol no na-reject ka iti trabaho ngay naplayan ta. Agsarming ka pa'y nga umuna sakbay nga agpabasol ka. Tiko na ni sir, kat saan nga arti ti kasapulan da, no di kat empleyado nga amo na ti responsibilidad na. Oho, di ka naglibak. Amok ti ugalim. Tapno awanan ti adu asaom. Ni Sir Noah ti mapan mo kasarita. Tapno may palawag na no apay na-reject ka, Mare. Saan asyak ti apaem akasta. Bakit? Ewarwaras ni Mariel kadagiti kalugaran tayo, asip-sip ka kano. Talaga aday ta babae. Nasalaw kumatlaang di tadalan itay agsapa. Kat nakuna na nga ulagak kano. Basol ko nga rod no apay na-reject iti nagaplayan me. Nagturdeta ko mare ma. Kasta siguro ti ugali na iti sigod ang nagtrabahuan na, isuan na ikat. Sana pabasulan ni Ninita katrabahuan na. Amangan kidimod no iso tayo ti pariko. Kastamat laang ti kunaklakay. Urahayan na asyak ti mauma, tani Sir Noah mismo ti pangibagaak. Ay woy, nasaysayaat no kasaritam ti busyo. Ta iso ti mangipalawag iti gayem mo. Narigat mo no si katap apahal na. Aguray day ta babae lakay. Ay nga ter aramidan nyo dito balay, Sir Noah. Imaya, takayat ko walaw lawagan ti amin kan ka, Mariel. No kasano nga agpilpili kami iti empleyado mi. Ha? Nadamag ko ngamin, ngap apam ti kayem mo. Kaputay so ti may sa kadagiti na pagasatan ng trabaho iti restaurant ko. Kastoy ngamin, Mariel. Iso nagpa-training kami, tapno makapili kami. Saan ka anaala, gaputa saan ka seryoso iti trabaho. Kasano asaan aseryoso? Kat nakitraining akmat, sir. Wan, nakitraining ka. Gamanya tinaramid mo iti training nyo. Nagtugtugaw ka lang. Agsil-cellphone ka pa'y nunaduma. Sala nga na ita. Namitlupay analadaw ka. Makikita iti CCTV. Sir, Dahil dati makagapo no apay ana-reject ka.
Saan asip-sip ti kayo mo? Inton sumarunong ag-apply ka. Seryoswam ngamin ti trabaho. Iti kasta, kat adda ti mga lagay nga. Da kami nga employer, responsible nga empleyado ti berberugan mi. Saan nga ar-ar ti lang. Nakababain ka. Si kamat gayam ti ayan ti parikot. Hindi naksirmunan, ananang. Nangagaw ti imbaga ti busyaw. Ar-arti ka laang iti training yaw. Kaya't asawan day ta. Sadut ka. Sigurado aday tamat lang ti makagapaw. No apay anaikat ka iti imuna trabaho. Agsadut-sadut ka sa kaagpabaso na kasta. Samo ibaga nga adasipse puno ulag akatrabawam. Amo tayo nga rod, nanang. Kasano no husto ti atap ka, asip-sip dagiti katrabahwa. Agsardeng ka man si Kamariel. Saan ka di pa'y ang analawagkan ka ti amin? Awan ti sipsep akatrabahuam. Si katiayan ti parikaut. Kanunad duma, day ta kinasadot mo ti makagapaw no apay akanayon ka maikat iti trabahom. Kanunad duma, agpatingga ka laang iti training. Tabusi sumot, ananang. Nagpigsalaw na'y. Pudno mo ti magbagak. Saan anasaya ti kasta nga ugalyam? Intun sumarunaw, say-saya atom nga minti agtrabaho. Di kagbalin nga ar-ar tilaang tapno saan
gayam ti awanan bain iti Facebook post ko iti rabi. Ay no, asino tawanan bahin, Anastasia? Bigbigatan na kasta ti rumrumor itingiwat mo. Asino kumapay, day taaselya Apay ka no? At dalaang ti shared post ko may papan kadagiti nalaing abumulod iti gamit. Ngam di daam mo ti mangisubli. Kastakit din ti comment na. Anya ti comment na aya. Saan ka no amasapol nga agposak iti kasjay? Kustumat piman tinaibagana. Saanan amasapol nga agpus kay ti kakasta. No asino ti patpatamaam, idiritsyong lat nga aminin, anga i-chat, bakit? Assuming laang day ta babae. Saan kumot nga innaganan ngam kasjay kit din ti comment na. Ay nawaw, papansin launay mo't. Nalipatan na siguro ti steamer a binulod na kanyak 3 years ago nga aging gaita, di na pa'y insubli. Nakita ti comment mo iti post ni Anastasia, Celia anak ka. Anya ko maitananang, man ano ko ma? Apay mo't akas jay nga iti panagsasaumkan ko na. Kasano? Post a post? Awan mo't ti innaganan na iti dayjay a post na. Uray amuklatan asyak ti patpatamaan na. Saan laeng anam na minsan akasta tinaramid na? Uray amuklatan asika. No adda saan nyo ang nagkinaawatan, mabalin mo't apagsaritaan nyo iti personal. Manulaeng mo't amit raw tinagbaetan ti balay tayo. Para laeng iti steamer, ibabay nakit din iti social media. Nasayat ayamat ti kasjengar aramidon na. Kunak maano nalpasan day tanga issue. 2025 itan. Idi pa'y 2022 nga issue yu day tanga steamer. Nagrigat akasarsarita day nga Anastasia. Inton kwan, pasagid iti Facebook. Makitkitak dagiti ipopos na. Ngam awan mo tinagan mo. No di mo magustuhan dagiti ipopos na iti Facebook. I-unfriend mo. Ay, saan mabalin? Bumalasak ba't Apay ti kunana, kapoy na tao. Ay, saan nanang? Sa anak apaatew iti dayjay a babae. Saan ko nga i-unfriend? Tapno makita na ti rupa na nga i-post ko iti Facebook. Tatalagaan na pride day ta a babae. Iso nga impose ko mata. Mamin, ano ka din nga ibagakin ka? Ano adda ti saan nyo ang nagkinaawatan? Pagsaritaan nyo ang nasayaan? Saan ang masapol nga ipupos yun iti Facebook? Nagado ti makabasbasa. Apay nga min abas na agkom-comment latan iti post ko. Di pa'y agyaman, tasaan ko nga impose ti steamer ko abinulod na, atalo atawanan tinapalabas, ngam di na malagip maisubli. Asidaglang mo ti balayda. Di ka mapantag sarita kayo ti personal. Ang mga numakabil ko pa'y day ta babae. I-Facebook yo ti apayo. Nagado ti makabasbasa. Di uray pa'y, saan asyak tinakababain, ta iso ti dinaam mo ti mangisubli iti gamit abinulod na. Ay na, Anastasia, ya. Kaanon to pa'y amalpas dahi nga isyo. Pagbagaan mamit dahi ta Celia, bakit? Apay ni Silya nga anak talakay. San amalmalpas ti apat na kini Anastasia nga ex-kumari na? 5 basak iti tersi na itay. Gat agsalsaludsod ki di nagiti sismosa. Anya ti sinaludsod daken ka. Salsaludsudin da, no anya ti pudno ang napasama. Nabasa da ka nung amin iti post ti duwang agkumari ti social media. Makitam day talakay. Nakababain at talaga. Para simple lang nga banag. Masapul nga i-post kan ibabain da titong galmay sa iti Facebook. Ay nawaw. Sika ti mangi diretso iti anak mo. No siyak ti mangi bagaken kwa na. Siguradaw nga awan denggen na. Ikalintagan namanen at idakas nga aramid na. Ungtam nga main tapno agbutengken ka lakay. Naimbag abigat mo, tatang.
Kastamit king ka silya, anak. Agtugaw ka, dati iba ka king ka. Ay nawaw, adalakad ko ita tatang. Anya ti bagayo aya. Mabalin ka day nga i-delete mo iti Facebook mo, ti maipapan iti kumarim, anak ko. Apay ko mga i-delete ko ngay tatang. Di nang tupay i-delete ti Facebook post na kontra kanya. No ag-post iti Facebook, kunamla no branded ti steamer na. Saan mo itamadlaw mat a local? Ay na, nagado ti makibibiyang iti apayaw. Nupos kayo apos iti Facebook, awan San masulbar ti parikot yaw? Ang mga kidi no dumakay. Awan ti bibiyang ko. Imbabain nak iti social media. Iso nga ibabain ko mata. Iso laang ayat ada karbangan na ag-post iti kasjay. Ay na, darigat kayo akat sa salita. Manula ang amit to, tinagbaitan ti balay yaw. Ngam iti Facebook pa'y lang tinapili yo apagapaan. Ado ti chismosa ang makabasbasa. Awan ti bibiyang ko tatang. Bayan nyo ata makichismis da. No talaga kayo mutlaeng, iti paraangan tayo ti pagapaan nyo. Nalawa ti paraangan no kaya yaw. Idi pa'y napalabas nga lawas dayta nga issue iti kumarem. Aging gayta, di yu pa'y la indilit dagiti Facebook post yo. Ay nawaw, kita mamat ti Facebook day ta Aselya. Di na pa'y in-delete. No i-delete ko ti Facebook post ko. Ang mga no panunutan na nagpaabakak. Awan ado tinangisir bakit? Oray kadag iti buy and sell groups, in-share post da. Ag-viral kayong agkumarin o kastalaan. Oho, ag-viral. Ano ag-viral? Anya ko maita. Basta siya, amok ti mangisubli iti binulod ko. Saan akas iti dadduma dita? Sa dalaang isubli no kaano akay kayat da. No dadduma, awan pa yun ti agsubli. Ay na, makamukay man langan nga kumari. Numalpasin day ta nga isyo. Itid mo ti bayad ti steamer a binulod mo kin Anastasia. Isumat nga min ti planok tatang. Adda pagbayad ko. Ururayak lang nga iso ti umay mangala dito'y balay. Ay nawaw, itulod mo latan iti ayan data si kamo piman ti nagkurang. Di mo binayadan adagaws. No saan mo pa siguro ang nakita ti share post na? Ang mga no di mo matin mapanunot abayadan. Kit idi pa'y napalabas at tawon dayta. Iso ti umay dito'y tatang. Apay asyak pay lang ti banugan na ngay. Ay! Di nakman pagpungpungtutan sila. Itulad mo, ti bayad ti steamer a binulod mo. Idi taon 2020 taw. Tapno malpasan ti saritaan. Idilit yung madlangan iti Facebook yaw. San ang masapol nga iwaragawag yo iti intiro asa nga lubungan ti parikot tinagbaitan yaw. Alawan ng tatang. Mapanakon. Di kan agungag. Asino ti san ang makaungay? No kastalaang Iti pa yung pagbakak. Ano talaga kayo adwa? Iti paraangan ti pagapaan yaw. Ipilit yung matyaga pa iti Facebook. Salpag kayo. Si kaman langan ti pangtadak iti bayad ti lokal nga steamer asang kay baga ni Anastasia Pariterso. Mapanggalangan ni Jabalay. Dasi ka ti mismo amang yahot yung kuwana. Ay nawaw, jak kayat. Ang mga numay pungot ko pa'y kitdi. Sapay awan mga nawa kada kami no bilang laang. No may papanita nawa, at dadagiti ka aruba. Anya? Ore, agpinungot kayo kan bakit ko. At dadagiti ka aruba ang mga nawa kada kayo. Ay nawaw. Kung kunak lang, Maria, baka pay sumatay. At ni kumari mi Jabalay. Mapan kay Jay. Si kalaang ti mapan ijay. Barang masulbar yung matlangan di parikot itinagbagitan nyo. Nakababaing kami nga iti Facebook ti pag-apaan nyo, Mare. Adong ti makabasbasa. Asino tinangibaga ang mabalin mo ti umay dito'y balay si Kaselya? Saan ka di nga imbagaken ka, aban ka dito'y balay? Kayat asawan day ta, saan amabalin nga umay ka, no kaano akay kayat mo? Imaya, kaited kun ti bayad ti steamer mo. Tapno saanan nga adu ti ipopost mo iti Facebook. Ah? No kasta, agbayad kan mare? Ay, no awatam amare.
Ay katuan amare, tapno makagatangak manen iti steamer ko abarong. Manungarod ti bayadak, Mare. Sika ti makaamo Lokal laeng mati steamer ko abinulod mo. Mangtudak lang iti 3,000, Mare. Umanay mat siguro day jay. Mabalinan day tamare. At damo dagitay nalaka nga steamer ije palengke. Awatom nga ron ti bayad ko. Ay na, agyaman naklaunay Maricelia. Di ka madanagan. I-delete kon ti post ko may papankan ka. Ay, oras siyak, Mare. I-delete ko matlaangan amin a post ko kontrakan ka. Kaya't ka di asawan day ta, nga agkumare tamanan. Eh, sika, no niya timako na, Mare. No, mapakawan na, di mayat manain. Ay na, pakawanan tan titong galmay sama.